Цхьана дийнахь вай йиш яра некъахь яларч йилзина Ӏуьллуш, машенаш тӀекъетта лазийна. Со а, вай веший а тӀекхевдина тхо кӀелхьаръяккха гӀерташ долуш, цо элира, АллахӀ дуьхьа дехар деш боху шуьга ша, шех куьйгаш ма Ӏиттахьара аша аьлла. Ас элира, хӀай сан йиша, хьо леш ма ю аьлла. Цо элира, валлахӀи, ялар гӀоле ма хета шена, шех куьйгаш Ӏуьттуш аьлла. Цул тӀаьхьа лоьраш хьабаьхкина, кхетам чуьра елира иза. Цул тӀаьхьа тхо цхьаьна и дарбанцӀене дӀаюьгуш долуш, со цуьнан коьрте хиъна, валлахӀи, вежарий, Къуръан хаийташ доьшуш вара. ВаллахӀи, цигахь хилла долу хьал дуьхьал хуьттуш Ӏа со. ВаллахӀи, иштта хьал гайна дацара суна цкъа а. ВаллахӀи, чӀогӀа дика зуда яра иза, дика йиша яра иза. ВаллахӀи, со некъахь цуьнан аяташ доьшуш дӀавоьдуш волуш цхьа дешнаш олуш яра и ша кхетам чохь йоцуш. ХӀай везан Дела, хьан миска хила йолу гӀийла ю-кх со, къинхетам бехьа соьх, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш дешнаш олуш яра иза. Цул тӀаьхьа тхо дарбанцӀене дӀакхаьччу хенахь, лоьраш таллам бина элира, кху вай йишин хьал чӀогӀа кхерамехь ду, хӀара дукха ехар яц аьлла. Ас элира лоьрашка, и хӀун ду аьлла. Цара элира, цуьнан дегӀан меженаш ерриге а кегйина ю, и дукха ехар яц аьлла. Цул тӀаьхьа ша кхетаме еанчул тӀаьхьа, шен хьал кхерамехь дуй хиъча, йиша элира, чӀогӀа лазийна яра иза машенаш тӀекъетта. Ша АллахӀ дуьхьа доьхуш боху шуьга, шен хӀусамда Абу Мухьаммад хьакхайкха Ӏара шух цхьаъ. Цуьнга салам делла, цуьнца Ӏадика яла лаьара суна дӀакхалхале хьалха аьлла. Цул тӀаьхьа со цунна улле дӀавеллира, воьлхуш, цуьнан асар хилла, кхин цунна уллехь Ӏа ца велла. Цул тӀаьхьа вай цхьа вежарий, вежарех цхьа ваша вахара Абу Мухьаммад хьакхайкха цуьнан хӀусамда. Цул тӀаьхьа тхо арадевлла, лоьраш юха а таллам бина элира, цуьнан дог болх беш бу, болх беш ду, иза дукха ехар яц аьлла. ХӀусамда хьакхаьчча хьоьжуш Ӏаш дара тхо. Ӏуьйранна 10-гӀа чӀагӀдаьллачу хӀусамда хьакхечира дарбанцӀене ша олуш волуш, мичахь ю шен дика хилла йолу хӀусамнана, мичахь ю Делах кхоьруш, Далла тахӀажжудан гӀуьттуш хилла йолу шен хӀусамнана бохуш хьакхочуш вара иза. ХьавогӀучу хенахь, валлахӀи, шуна ца йоьзна иза, Далла Ӏибадат дарца, тахӀажжудан чӀогӀа Ӏибадат деш яра иза тахӀажжудехь бохуш. Цул тӀаьхьа цуьнан тӀе вахана, цуьнан насихьат деш, и синтеме ван гӀерташ вара со. Собаре хилахьара хьо, сан ваша, хьуна тӀехӀоьттинарг хала хьал ду, АллахӀана хууш ду вай хьал бохуш. Цул тӀаьхьа шен хӀусамнана йолчу чу вахара иза. Ялар метта охьайиллина, яларч йилзина Ӏуьллуш цуьнан хӀусамда нана яра. ВаллахӀи, ийман долуш волу стаг а Ӏалур воцуш, чӀогӀа хала хьал дара цигахь, тӀехӀоьттинарг велха ца вилхича. ХӀусамнанас элира: «Абу Мухьаммад, улле хилахь, улле хилахь, хьоьца Ӏадика йийр яра ша», – аьлла. Цул тӀаьхьа шен хӀусамда маракъевлира хӀусамнанас, ша ялар метта Ӏуьллуш йолуш. Дукхавезаш маракъевлира цо иза. Цо элира: «ХӀай Абу Мухьаммад, кхаъ бу хьоьга, хьо нийсонна тӀехь, диканна тӀехь вара хьо. ВаллахӀи, яларх кхоьруш велхаш яц хьуна со, Абу Мухьаммад. Абу Мухьаммад, вай шинна кӀел буьсуш болу доьзалца дика хилалахь. Абу Мухьаммад, со ялсамани чохь уьш ларбеш Ӏаш хир ю хьуна, Дала мукъалахь». Цул тӀаьхьа кӀеззиг хан яьлча юха шозлагӀа маракъевлира хӀусамнанас хӀусамда. «АллахӀ дуьхьа доьху хьоьга ас, Абу Мухьаммад, суна гечдеш къинтӀера волуш хилахьара хьо. ВаллахӀи, цӀеллин цӀа хьуна ямарт хила яц хьуна со, нехан стаге цкъа а сан куьг Ӏоттийтина дац хьуна ас», – бохуш. «ХӀай Абу Мухьаммад, хьо къинтӀера ца валахь, АллахӀ со ялсаманех юхатохан кхоьру со, Абу Мухьаммад, къинтӀера валалахь суна, волуш хилахьара хьо», – бохуш. Цул тӀаьхьа элира Абу Мухьаммада: «АллахӀ дуьхьа тешалла до ас, хьо Делах кхоьруш дика зуда хиларца, хьо сайн муьтӀахь хиларца». Цул тӀаьхьа хӀусамнанас элира: «ХӀай везан Дела, хьо реза волчу тӀехь кхалхар ло ахь, сан кӀел буьсуш болу доьзал хьо реза волчу тӀехь бахар ло ахь». Цул тӀаьхьа кхузлагӀа маракъевлира хӀусамнанас хӀусамда. ВаллахӀи, хӀусамда воьлхуш вара, хӀусамнана йоьлхуш яра, а тхо дерриге а доьлхуш Ӏаш дара цу хьолехь. Амма АллахӀана иштта хӀара хьал тӀехӀотто лиънера цигахь тхуна. ВаллахӀи, хӀусамда воьлхуш дара, тхо дерриге а доьлхуш дара цунна асар хила. ХӀусамда вара олуш: «ВаллахӀи, хьо Делах кхоьруш дика зуда яра хьо. Хьо дика зуда яра хьо Делах кхоьруш. ВаллахӀи, шена муьтӀахь ма яра хьо», – бохуш тешаллаш деш вара. Цул тӀаьхьа элира хӀусамнанас: «Абу Мухьаммад, вай шина доьзалца дика хилалахь. ХӀай Абу Мухьаммад, ХӀай Абу Мухьаммад, шена тӀехь валлахь ялсаман чу, хьо ларвеш Ӏаш хир ю хьуна ша, Дала бохург хӀокху дуьнен чу дарш хилалахь. ХӀай везан Дела, хьо реза волчу некъа тӀехь кхалхар лолахь суна. ХӀай везан Дела, сан кӀел буьсуш болу доьзал ийман чу бахар лолахь бохуш доӀанаш деш йолуш, цул тӀаьхьа ла илаха иллаллахӀ аьлла, дӀакхелхира и. Ша ла илаха иллаллахӀ олуш йолуш, са дӀакхелхира цуьнан, елира иза. Цунна хьалла иштта дӀаделира цигахь, иштта дӀакхелхира иза. Ткъа вай хӀун олуш кхелхар ду те? Вай кхелхар дуй те ла илаха иллаллахӀ олуш? Хьо а, со а, хӀай сан ваша, хӀокху дуьнен чуьра дӀа муха кхелхар ву те ахь? Ткъа и вай йиша ла илаха иллаллахӀ олуш дӀакхелхина хьуна. Тахана хийла вежарий, йижарий бу вай, мелла а болуш, бехха а болуш леш. Амма хӀара вай йиша ша АллахӀе дӀадуьхьал яха лууш, дӀакхелхина хьуна ша олуш йолуш ла илаха иллаллахӀ. АллахӀе ша ерза лууш, шовкъе йолуш дӀакхелхина хьуна иза, ша ла илаха иллаллахӀ олуш йолуш. Ткъа хийла вай вежарий, цхьацца маларш чохь, цхьацца зинашкахь, АллахӀ Дала хьарам динчохь дӀакхелхаш ма бу вай. Хийла мел вехчохь ваша ма ле вай. Са а, хьан а АллахӀан дуьхьал вахар муха хир ду те, хьайн сан ваша? АллахӀ Делан дин даздеш хилла волу стеган кхелхачу хенахь цуьнан кхалхар дика хир ду шуна. Амма АллахӀ Дала бохург ца деш хилла волу стаг, цуьнан кхалхар хала хир ду шуна, кхерамехь хир ду шуна. ВаллахӀи, Делах кхоьруш волу стагана боккха хьехам ма бу хӀара.